Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for our prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Ipamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamate an minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, Martes, sa ika-34 semana sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga intensyones, iyon mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ninda Stephen, Apin, and family. May B. Tiansay,
Anne and Ivy, Alcazar family, Georgina B. Destura, Dolot Manila Lane. For the gift of life of Lilia Pacheco Pempil, Dolot ni Toto and Linda Ursua. Pasasalamat man for the birthday of Shaniel Antivola. Mga special na intensyon for continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Savi Magdaraog, Dolot ni Madonna Magdaraog. For healing and complete recovery of Gigi Velasco, Dolot kan SAA High School Batch 1978. For immediate healing and recovery of Nelly Salazar, Dolot ni Sheila Rebostillo and family. Para man sa special na intensyon, Dolot ni Rafael Roberto Silerio. For successful angiogram procedure, Dolot ni Alice Ibo and family. For the success of BWA project, Dolot ni Oliver B. Oplida. To pass the exam for PNLE November 2025 of Syra Acosta. For successful and positive result of nursing board exam of Sean Vincent Rodriguez, Dolot ni Jean and Sam. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para ki Angelica Benward, Dolot kan Belches family. Para ki Manuel, Dolot ni Mrs. Moratalia. Para ki Roberto, Dolot ni May B. Tiansay. Death anniversary of Richard, Dolot kan Bakisal family. Para sa kalag ni Jean Mayer, Baby Nathan, Vincent, Dolot kan Morillo family. Para ki Salvador Sr., Teresita, Dolot ni Baby Almonacid Miraballes. Para kay Susan, Jocelyn, Dolot ni Sheila, Rebostillo and family. For all souls in purgatory, Dolot kan Alcazar family. Para kay Lourdes, Wenceslao, Dolot kan Abundo family. Para kay Danilo Sr., Dolot ni Janice Jane B. Belga. Para kay Jeremiah, Dolot ni Miss Jing. Para kay Zacarias, Dolot ni Salvacion Alicia. Para ki Ardenia, Dolot ni King Camato. Para ki Cesar, Dolot kan Broncano family. Asin para man ki Victoria, Dolot kan Onato family. Banwaan nin Diyos, matindog na poon gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuo. Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon, pinapamibita ang marahay na panahon, hasin man pinapamibita ang sa tuyang student nurses para sa saindang resulta kan board examination. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo,
asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunya na aldaw, pigigirumdum kan simbahan, ang sarong birhen asin martir, si Santa Catalina kan Alejandria, sarong halimbawa nin Santa na naghihiling lampas sa kagayunan sana kan kinaban. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapaugma sa muungon sa taon-taon na pagrumdum kan paladan na si Santa Catalina kan Alejandria, magkanigong warasan na kami matabangan kan sa iyang mga merito, hasinan mga paarog kan sa iyang kabinian asin kakusugan, samo magbangraw. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Si Daniel nagtaramki na Nabucodonosor. Nakita mo, O Hade, sa pangaturugan ang sarong dakulang ladawan. Ang ladawan na ini, kaniguan kadakula asin makintab. Nakatindog sa atubang mo, asin makatakot na paghilingon. An payo kaini bulawan na tunay, an sa iyang daghan asin mga takyag pirak, an tulak asin an mga paa bronse, an sa iyang mga tabay batbat, asin an mga bitis an kabtang batbat, asin an kabtang dugi. Kang pinaghiling mo ini, may nahulog na gapo, dai maning kagduot na kamot. Naigo ining ladawan sa iyang mga bitis, na batbat patindugi, patindugi. Asin ta nagkatiripak ini. Danga nagkatiripak man an batbat, an dugi, an bronse, an pirak, asin an bulawan. Na naging siring sa ata, na yaon sa daga, kun tig-init. Asin ipinadpad kan doros, sagkod na mayo nin natada. Alagad, ang gapo na nakaigo kan ladawan, naging dakulang bulod na nakapano kan bilog na daga. Iyo iyan ang pangaturugan. An kahulugan ka iyan, isasabi man niya mo, ika, O Hade, ika an hade nin mga hade. Sa saimo itinaon nin Diyos, sa langit, an kahadean, an kapangyarihan, ang kakusugan, asin ang kahalangkawan. An mga aki nin tawo, an mga hayop, sa kahiwasan asin an mga gamgam sa langit. Sa inman sindagabos nagoorontok. Itinao sa imong mga kamot, asin ginibo niya na masakupan mo gabos. Ika, iyo itong payo na bulawan. Masunod sa imo, matindog ang saro naman na kahadean, na masadit kisa sa imo. Dangan saro pa. An ikatulong kahadean na bronse, na iyan magsasakop sa bilog na daga. Matindog pa ang ikaapat na kahadean, pusog siring sa batbat, asin hulita ang batbat, pinapasa asin binabaak ang gabos na bagay. Arog ka iyan titiripakon asin papasaon ang gabos na iyan.
asin an sa imong nahiling na mga bitis, na an kabtang laboy, asin an kabtang batbat, iyo an kahadean na mababanga. Alagad magkakaigwa iyan nin dikit na kakusugan nin batbat. Siring sa nahiling mo na an batbat, may kahalo na dalipay. Asin hulitaan mga moro kan bitis, nagsasaralak sa dugi asin batbat. Siring man ang kahadean, may kapusugan asin kaluyahan. Dapit sa nahiling mo na sa batbat, nahaluan nin dalipay. Siring kaiyan, magkakaharaluan an banhi nin tawo. Alagad, dai magdudurukot an saro sa saro. Siring man sana na an batbat, dai minasalakjan sa dalipay. Asin an mga aldaw kan mga hading ini. Ang Diyos sa langit, mapatindog nin sarong kahadean, na dai malalaglag sagkod paman. Han kahadean na ini, dai itatao sa ibang lahi nin mga tawo. Iyan an mawasak, asin malaglag kang gabos na mga kaadean na ini. Asin magdadanay iyan sagkod paman. Siring sa nahihiling mo sa sarong gapo, natipak sa bukid na daiman dinutan nin kamot. Dangan ito na nagwasak kan batbat, kan bronse, kan dalipay, kan pirak, asin kan mga bulawan. Ang dakulang Diyos nagpapahayag sa hadi, kan mga mangyayari sa huring panahon. Ang pangaturugan totoo, asin tunay an sa iyang kahulugan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Kamugabos na mga linalang nin Diyos, umawan nindo ang kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Mga angheles nin kagurangnan, umawan nindo ang kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Mga tubig dyan sa kaitaasan, umawan nindo ang kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Gabos na hukbo ning kagurangnan, umawan nindo ang kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagkapirang tawo na nag-uurulay dapit sa kagayunan kan templo dahil kan mahalagang mga gapo asin mga samno na idinulot kan mga tawo sa templo. Si Jesus nagsabi sa inda, maabot an aldaw na an sa indong nahihiling, gagabaon sagkod na daing matadang gapo sa ibabaw nin kapwa gapo. Hinapot siya ninda, Maestro, no arin po mangyayari iyan? Anong tanda an na madali na mangyari iyan? Si Jesus nagsimbag, magmaan kamo na daig kamo madaya. Huli tadakulan maabot sa ngaran ko asin masabi, ako siya, asin oras na. Daig kamo magsunod sa inda.
Madadangog nindo ang ribok ni naralaban asin himagsikan, day kamo matakot. Huli ta iyan inot na mangyayari, alagad bako pa iyan ang katapusan. Dangan nagsabi siya sa inda, banwaan makikilaban sa kapwa banwaan, asin kahadean sa kapwa kahadean, magkakaigwanin mga makusog na linog, mga gutom, epidemya sa panlain-lain na lugar, mga nakakatakot na bagay mangyayari asin mahihiling, dakulang mga ngangalasan sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Saro sa na po ang pinupunto kan sa tuyang mga babasahon ngunya na aldaw. Gabus na bagay, may katapusan. All things are passing away. Ang mga gamit na igwa kita, ang mga kayamanan na igwa kita, makupas, maluluma, mauubos, mawawara. Maski ang mga namumutanta sa buhay, mga relasyon, may katapusan. Ang buhay kan tawo, gustuhon taman o dai, may katapusan. This world has its end. Gabus na yaon digdi, fleeting, passing away. Iyo ang sinasabi kan sa tuyang first reading, igwaduman pigde-describe in a vision na kahadean na dalipay, kahadean na bronze, kahadean na bulawan, gabus ini nagkaralaglag. All of them were destroyed. In the gospel also, nadangugta na may mga tawong piga-admire ang kagayunan kan Temple of Jerusalem. And sabi ni Jesus, sarong aldaw, pati ang templong iyan na magayonon, magagaba. All things are passing away. Ang mga Hudiyo po, igwasindang apod dyan sa aldaw na iyan, kuno arin malipas mawawara ang gabos. They call it the day of the Lord. The day of the Lord, which is many times in stories and in the media, garopig di-describe na makatakoton. Sa media, sa mga istorya, pag pigpipresent ang day of the Lord, pagkagunaw ng mundo, garubaga raraoton kan Dios ang gabos, garubaga daing papaumayan ang Dios, kundi hahalion, paparaon ang gabos. Pero bako pong arog kaiyan ang konsepto kan day of the Lord. The day of the Lord is a time of restoration. Isusulit ang gabos na naraot, ibabalik sa dating hustisya. The day of the Lord is a time of healing. Huhusayon ang gabos na nalugadan, bubulungon ang mga nakulugan. Kaya ang mga Hudiyo, inaabangan ninda ang day of the Lord. Sabi sa gospel, Lord, what sign can you show us na mandali nang mangyari ang day of the Lord? Paano mi maaraman? Kaya nginangaranan niya po digdi ang mga pangyayari na sabi niya, may ralaban, may kariribukan, igwang mga wondrous signs in the skies. Kay puhan ining mangyari bago mangyari ang day of the Lord. Pero bako pa ito ang day of the Lord. So we could just imagine that the day of the Lord is a beautiful time of restoration and of healing. Iyo po ang mensahe dahil yaon kita ngunyan sa final week kan liturgical calendar. Ang kalendaryo po kan simbahan igwalang 34 weeks. This is the 34th week. Kan Sunday is Christ the King. Ngunyan na Sunday is first Sunday of Advent. Kaya ining mga babasahon ta sa simanang ini, pa-transition pasiring sa Advent. Kung sain, nag-aabang man kita kan pagdatong kan kagurangnan in the second coming and in His birth. Kaya may Christmas. Asin magayon ang tinatao sa tuya na santo ngunya na aldaw, si Saint Catherine of Alexandria. Dahil dakulang example po siya para sa satuya in terms of discernment. Paano si Catherine, nabuhay po siya sa sarong kinaban na puro magayon.
beautiful philosophies, beautiful ideologies, beautiful architecture. Pero si Catherine, tatao po siyang mag-atid-atid. In English, we say discernment. Aram niya na bako gabus na magayon, maninigong paglaanan nin atensyon. Bako gabus na magayon, kaipuhan, asahan ta. Takon minsan, bako gabus pong magayon, nagdadanay, o talagang may itataong bunga, o dadarahon kita kay Kristo. Halimbawa, familiar kita kaini. Higwa kitang mga midbid na mga tawong magayon magtaram, pero puro man sa nataram, mayo man kahulugan. Igwang magagayon na nahihiling kita sa internet, sa social media, pero aram tanaan mga bagay na iyan, da iman nagtataunin katuninongan sa puso. Igwang mga tao na nagsasabay sa uso kung anong magayon sa kinakban. And then at the end of the day, masabi kita, garubako man akong maugma. Kaya kadaklan na beses po ang kagayunan, nanlilinlang. Jesus in the gospel today says, be careful that you are not deceived. Dahil ka mo magpadaya. Dahil kadaklan na beses, ang magayon, kagayunan sana na panluwas, mayo man sa laog. Arog po baga kaiyan nagtatrabaho ang demonyo. Ang demonyo po, never presents itself as ugly. Pag nagpapahiling po ang demonyo sa satuya, dahil man po yan mapahiling na makanos, na nakabado nin pangit, na may sungay, bako man pong arog kaiyan ang presentation kan demonyo, kan sa diri niya. Ang demonyo po, pag nagpapahiling, magayon, masiram, mamauton mo. Takon magpahiling ang demonyong pangit, madulag po kita, dahil tayan susundun. Pero pag nagpapahiling ang demonyo, magayon, masiram, mamauton mo. Only to realize later na pigloloko lang palang kita. The devil deceives, and many times it deceives us with beauty. Si Saint Catherine of Alexandria, sinabihan siya kan mga nasa gobyerno kan panahon niya na, bayaan na ang pagtubod kay Kristo. Pero sabi niya, dai ko babayaan ang kagurangnan. I know na maski ang kinakban na ini maglipas, may saro sa nang dai malipas. God alone will never pass. Kaya pinadusahan po siya, pinugutan nin payo, and she died for the Catholic faith. She is now revered as a virgin and martyr of the church, Saint Catherine of Alexandria. Dear friends, this is our prayer on this day, in these days as we prepare for the first Sunday of Advent. Tawan lugod kita kan kagurangnan nin puso na tattaong mag-discern. Ang bagay na ini na magayon, hinahatod ba ako kaini sa mahal na Diyos? Takon iyo, sige na po, pursue it. Pursue your career if it leads you to God. Pursue your studies if it leads you to God. Pursue your business if it leads you to God. Pursue this relationship if it leads you to God. But if it doesn't, it's not worth your time. It's not worth your energy. Saint Teresa of Avila had a beautiful prayer. In Spanish, we call it, Nada te turbe. Translation, let nothing disturb you. In her prayer, she said, let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things are passing away. Only God remains. God alone is enough. Gabus na bagay sa kinaban na ini, malipas, maagi. Saro sana ang dai, ang mahal na Diyos. Dumanta po itututok an sa tong enerhiya, dumanta itututok an sa tuyang atensyon, sa dai malipas. Only God remains. Saint Catherine of Alexandria, pray for us.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sakuyang atang asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ang mga atang na dinudulot mingunyan sa kapistahan kan paladan na Santa Catalina de Alejandria, mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring na ang pakilaban sa iyang pagsakit, sa imo nakakapaugma, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugo na pinabulos kan paladan na martir na si Santa Catalina de Alejandria, sa pagpahayag kan pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na mga anghel asin mga banal, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upan, ang langit asin dagat, panog ka sa imong kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Palalatan inaligid sa ngaran kang kagurangnan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya saruganing niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayo,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, Birhen kan Birhenes, Reyna nin mga martir. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si Santa Catalina de Alejandria, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatoong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, asin sa imong spirit. Bilang magturugang, magpatinarauhan po kita nin katuninongan.
Mga tugang uyas si Yesu Kristo, an Alpha asin an Omega, an kapinunan asin katapusan, an tunay na nagdadanay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, halagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagkukorona sa palada na si Santa Catalina kan Alejandria sa mga banal, huli kan duwang panggana nin pagkabirhen asin pagkamartir. Warasan namimibi kami sa bagsik kaining sakramento na samong inako, namantang makusog ming dinadaog ang gabus na karatan, magkamit kami kan langit non na kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Iniimbitaran po kita kan Catholic Bishops Conference of the Philippines na magpartisipar sa Trillion Peso March, ining padagos pong pangapudan ta sa marahay na paggugobyerno as in transparency. Digdi po sa Legazpi, gigibuhon po ang Trillion Peso March sa November 30. Domingo po iyan. Igwang misa duman sa Albay Cathedral. Pwede po kamong magsimba duman, pwede man digdi, pwede man magsabay sa live stream mass ninda. Pero pagkatapos po kan misa duman, marcha po
At 9:30, pasiring digdi po sa Pinaglabanan Monument, if I'm not mistaken. Iyo po ining rotonda. As in, may program po dyan na 10:30. Kung buot po nindong magsabay sa pagmarcha, pag-program digdi, this is a peaceful prayer rally. Please wear black. Last time, nakaputi po kitangon yan. Itom po ang pinapasulot. Tapos magdara po nin payong saka tubig. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Santa Catalina asin San Antonio, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagsunod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Ingat po pauli. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God.